Noj qab nyob zoo, ib tsoom mloog txhua leej txhua tus. Zoo siab ntau hnub no nej txawm qee lub sij hawm muaj nuj nqis rov qab tig los koom kuv nyob rau zaj no. Nyob rau zaj no los kuv kuj yuav rov qab los tham txog hais txog yawg Nkaj Lauj tua dab phim nyuj vais uas nyob rau ntawm zos Thoj Thoov sab Tiaj Tauj puab ze ze rau sab ciam teb Nyab Laj ntawd. Mas nyob rau zaj no mas kuj yog ib zaj uas tshwm sim muaj tseeb thiab txaus ntshai txaus rhiab neeg kawg nkaus li. Yog li no yuav yaum coj caw tag nrho kuv tsoom phooj ywg los yog tsoom mloog txhua leej txhua tus, nej ho rub lub siab ntev los nrog kuv koom mloog nyob li zaj no. Thaum pib los txog sij hawm xaus seb kuv yuav muab tham tau lom zem txaus ntshai rhiab neeg mus zoo li cas. Nyob rau zaj no los kuj muaj ib tug txiv hlob hu hlob Nyiaj Ntaj muab xa tuaj kom kuv muab coj los tham rau peb tau mloog laug lub caij lub nyoog nyob rau hnub no. Es yog li no kuv yuav muab pib xws li nram qab no. Nyob rau xyoo 1940 tawm ntawd, ces peb txawm khiav tawm sab Nyab Laj teb los nyob rau ntawm lub zos Thoj Thoov uas nyob rau hauv lub teb chaws Los Tsuas. Nyob rau lub caij lub nyoog xyoo 1940 tawm ntawd mas lub sij hawm thaum ntawd lub teb chaws Los Tsuas txawm muaj kev ua tsov ua rog, ces cov niam cov txiv lawv txawm nyob ua sab ua sua. Ces peb los nyob rau hauv lub zos Thoj Thoov hauv coob kawg nkaus los muaj thaj tsam li 28 neeg nyob rau hauv xwb. Lub zos Thoj Thoov uas peb los nyob no mas kuj yog ib lub niag zos khuab khuab luab toj toj ntxhab tas zog, tej kwj ha tej ces toj toj tas kev li na. Yog tias koj ua liaj ua teb tej, koj ua ncig tej ntug zej ntug zos tej xwb ces kuj tsis luaj twg. Yog tias koj xav zoj tias yuav mus ua deb ib nyuag ncua kev no ces niag kwj ha tob tob xwb ces tej thaum ces koj mus teb xwb mas mus txog tsheej xuab moos kev thawv thawv los kuj muaj thiab. Ho mus yos hav zoov hav tsuag mas koj ntsia mas lub roob ntawd nyob ze ze xwb, tab sis mas koj mus ces yeej txog li 2 xuab moos los yog 3 xuab moos kev mas mam li txog rau saud, vim kwj ha tob tob tas zog li. Koj txawm nqis saum no mus puag hauv kwj ha mas koj mam li rov qab tshoom toj hauv tuaj, ces nws noj noj sij hawm tas zog nawb. Yog li no nyob rau hauv peb lub zos Thoj Thoov hauv ces kuj txawm muaj ib tug yawg hu yawg Nkaj Lauj. Yawg Nkaj Lauj no tej zaum yuav muaj hnub nyoog thaj tsam li 60 lub xyoo lawm. Kuj yog ib tug neeg uas nyiam nyiam kov tshuaj toj siab los yog nyiam nyiam haus yeeb haus tshuaj tas zog. Yog li no yawg Nkaj Lauj kuj mus ua tau ib lub nyuag xa nas nyob rau puag tim Tiaj Tauj. Nyob rau sab tid mas tsis tshua muaj neeg mus ua teb nyob rau sab tid. Ces yawg Nkaj Lauj zoo zoo mus ua xa nas yug qaib yug npua, es tso npua ywj siab nyob rau sab tid. Ces yawg Nkaj Lauj kuj mus luaj tau ib qho nyuag teb cog tau ib thaj nyuag qos ntoo, es tau khawb coj los pub qaib pub npua, thiab kuj xov vaj ncig vaj ncig tsev ua vaj zaub vaj yeeb, yeeb mas zoo zoo tas zog li nawb. Yog li no nyob muaj ib lub xyoos, lub sij hawm thaum ntawd ces yog lub sij hawm peb hlis ntuj, uas cov neeg tab tom pib nrhiav teb luaj zom zaws. Tus uas luaj ntxov ces twb pib teb luaj lawm. Ces nyob muaj ib hnub ces kuv txawm mus rau nram txiv Faiv Laj tsev. Mus txog nrad ces kuv txawm hais rau txiv ntxawm Faiv Laj hais tias, Ub txiv Faiv, yog tias koj tsis tau mus pib teb luaj no ces seb koj puas nquag. Yog tias nquag no ces wb sib caum mus yos nyob rau sab nraum hav nplooj ntse li ib ob hmos wb mam li los. Ntev kawg no tsis tau noj nqaij nas thiab tsis tau noj nqaij npua teb mas nqhis kawg nkaus li lawm. Ces kuv txawm hais li ntawd rau txiv Faiv Laj ces txiv Faiv Laj txawm tias, Ab, mus ces mus xwb tiag. Ntev kawg nkaus no tsis tau mus yos tua nas li lawm. Xav noj nas hooj twm ci xyaw quav kawg nkaus li thiab. Es yog li no yos ne, wb ob leeg mus xwb los leej twg nrog wb mus thiab? Ces kuv txawm hais rau txiv Faiv Laj hais tias, Ob, mus ces wb ob leeg xwb lauj. Yaum coob los ib txhia niag mus pa phuv xwb. Ces kav liam txhob yaum leej twg, wb ob leeg wb mus wb. Es koj npaj nram tsev no tos, kuv mus npaj tom tsev tuaj ces wb mus xwb. Ces kuv txawm hais li ntawd rau txiv Faiv Laj ces kuv txawm khiav los txog tom tsev ces kuv txawm los ntim tsuag tsuag ib qho nyuag txhuv rau hauv lub nyuag nab npas laus. Ces kuv txawm muab lub nyuag lauj kaub me ntsaws rau hauv. Ces kuv txawm mus muab kuv rab riam coj los txib ces kuv txawm kwv kuv rab phom. Ces kuv txawm tuaj mus txog nram txiv Faiv ces tuaj txog nrad ces txiv Faiv kuj npaj tau tiav log lawm thiab. Nyob rau peb txheej thaum ntawd mas peb tua cov niag phom Hmoob ntev ntev xwb tib si mas phom Hmoob ncaj ncaj tas zog. Peb txiav tej vog hlau uas ntev li ib theem tes rau hauv mas tua raug tsiaj loj tej ces nqaij ces ntuag tej niag thooj loj nrig li nawb. Peb tsis tau muaj cov phom zoo zoo li nej txheej tam sim no. Nyob rau yav ntuj qub qab thaum ntawd mas tsiaj nruab nrag coob coob tas zog. Kauv npua teb mos lwj sai tej los coob coob tas zog li, thiab nas noog tej xwb ces coob coob li na. Yog koj nkag plaws rau tom hav zoov lawm ces hais txog tua nas tej ces koj nplawm nplooj xwb ces yeej tau tua li lawm. Yeej tsis tas koj yuav mus zov ziav los yog zov kooj mab li. Koj nplawm nplooj plig ploj plig ploj xwb ces nas hooj twm thiab nas txheeb ces yeej tshe zom zaws li. Yog li no txiv Faiv wb txawm sawv kev tuaj mus txog rau tim yawg Nkaj Lauj xa nas. Tuaj mus txog rau tid ces yawg Nkaj Lauj tab tom los tsuav ib co qos coj los pub npua thiab tsoo qos pub qaib. Ces yawg Nkaj Lauj txawm hais rau kuv hais tias, Tub Nyiaj Ntaj, neb tuaj mus dab tsi na? Ces wb txawm teb yawg Nkaj Lauj hais tias, Au yawg, wb tuaj mus yos ua si sab nraum poov sab nraum hav nplooj ntse sab nraud na has. Es koj nyob no ne puas muaj neeg tuaj mus yos nyob rau sab nraud li? Ces yawg Nkaj Lauj txawm teb wb tias, Au, nyob no mas tau ib ntus no tsis pom neeg tuaj mus yos nyob rau sab nraud li lawm. Ces yawg Nkaj Lauj txawm hais rau wb tias, Au, Tub Faiv thiab Tub Nyiaj Ntaj, yeej xav raws neb mus yos kawg nkaus li, es seb tua puas tau ib ob tug nas coj los ci noj. Los niag laus lawm tsis muaj zog nce toj li lawm ces nqhis nqhis nqeej nas qhuav siab qhawv los yeej mus tua tsis tau los noj li lawm. Es neb mus seb neb tua puas tau nas li cas. Yog tua tau no ces neb nco ntsoov tseg ob tug nqa los rau kuv. Ces wb txawm teb yawg Nkaj Lauj hais tias, Ua li los mas yawg, nas xwb ces ntshe wb tua tsis tau xwb os. Wb tua tau ces wb mam li nqa ob tug los rau koj. Ces kiag ntawm uas yawg Nkaj Lauj qaum xa nas rau sab nraud mas nce nce toj tas zog na, uas phab niag roob av xwb tab sis mas ntxhab ntxhab tas zog. Nce hauv tuaj rau saum laj saum no ces tej zaum twb siv sij hawm thaj tsam li 30 nas this lawm thiab. Ces mam li nce mus txog rau saum laj ces mam li nqis rau puag hauv ib lub nyuag kwj ha. Lub kwj ha hauv ces lawv hu tias hav nplooj ntse. Nyob rau hauv ces kuj ua ib lub nyuag hav iav txia dej ua dog ua dig, ces npua teb thiab kauv los haus heev heev tas zog. Ho nyob rau lub kwj ha ntawd mas tsis paub hais npua teb los lib ces ntsoog ntxaws xwb ntag. Ces wb txawm nce tuaj mus txog rau puag saum laj. Nyob rau saum laj saud los hav zoov yeej loj loj tas zog. Nyob rau lub hav uas wb yuav mus yos no mas yog tias koj siab tsis tawv ces tuaj li ob leeg xwb ces yeej tsis tau luag li nawb. Ces wb tuaj mus txog rau saum laj saud ces tsis paub hais lauj, qaib qus ces coob li coob ho raub tej nplooj lwg tej ces ntsoog tag li. Ces kuv txawm hais rau txiv Faiv Laj tias, Ub txiv Faiv, pab qaib qus no mas ntshe coob heev. Wb zov pab qaib qus no ces ntshe ib chim ces ntshe wb ib sij nrov ib phom li. Ces txiv Faiv txawm tias, Kav tsij mus puag nram kwj ha, mus nrad seb puas muaj npua teb thiab muaj kauv tej los haus poov li cas. Yog tias tsis muaj no ces wb mam li nce rov qab los zov qaib qus saum no. Ces txiv Faiv txawm hais li ntawd rau kuv ces ua li cas kuv nyuam qhuav mus kiag ob ruam tom ntej zog xwb, ua cas kuv txawm siv pom kiag ib tug nquab ntsuab tuag poob zooj nyoos rau hauv av. Ces kuv muab khaws nkaus coj los saib tshuab tsuag tsuag los yeej tsis pom raug suab nyob rau qhov twg li. Ces kuv txawm hais rau txiv Faiv tias, Ub txiv Faiv, es yawg Nkaj Lauj twb hais tias tsis muaj neeg tuaj mus yos nyob rau sab tom no, ua cas thiaj muaj neeg tua noog poob nyob rau qhov no? Ces kuv txawm muab cev kiag rau txiv Faiv saib ces kuv txawm hais rau txiv Faiv tias, Tab sis mas ua cas tsis pom raug suab li as? Ces txiv Faiv txais nkaus coj mus tshuab tsuag tsuag saib tag nrho los yeej tsis pom suab phom hlais rau qhov twg li. Ces txiv Faiv txawm hais rau kuv tias, Ub yawg Nyiaj, ua cas tus noog no es yuav txawv luaj li? Yog tias muaj neeg tua mas suab phom hlais tej no lawm pob, es twb tsis pom suab phom raug tej no li. Es yog tus dab tsi tom es tus nquab ntsuab no thiaj li tuag tau ne? Ces kuv txawm hais rau txiv Faiv tias, Txiv Faiv, muab khaws muab dob es muab nqa coj mus ci wb noj ua su xwb los mas. Ces txiv Faiv txawm teb kuv hais tias, Ub, tuaj rau hav zoov hav tsuag no, tej tsiaj no tshwj tsis yog koj tua kiag ntawm koj sab tes koj pom ntsoov poob ces yeej tsis zoo khaws coj mus ci noj li hos. Seb puas tas koj khaws qhov twg, ces yuav rov qab muab tso qhov ntawd. Ces kuv txawm hais rau txiv Faiv tias, Puas tas kuv khaws hauv koj ko taw ko xwb as? Yog pom ces rov qab muab tso zoo zoo qhov qub ko xwb. Ces txiv Faiv rov qab muab tso zoo zoo rau hauv av lawm na. Ces wb txawm nqis ntawd rau puag nram kwj ha puag nram poov. Mus txog nrad mas muaj ib nyuag theem tiaj uas peb tuaj ces peb yeej keev keev tuaj so nyob rau qhov ntawd. Ho dhau ntawd mus ces ntxhab li ntxhab lawm xwb, yeej tsis muaj chaw tiaj zoo tso khoom li lawm. Ces txiv Faiv wb txawm mus txiav tsuag tsuag tau ob nyuag ntiv ncej ho plaub nyuag nqaj coj los khaum tsuag tsuag. Ces wb lam txiav tej nyuag nplooj ntoo los yog tej nyuag qhaus nyob ze ntawd coj los vov khaum tsuag tsuag tau lub nyuag tsev pheeb suab. Ces wb txawm muab wb cov khoom coj los tso rau hauv ces txiv Faiv txawm tias, Ub, tsam no lub sij hawm los kuj lig lawm thiab. Wb nqis no rau puag nram wb mus saib tsob txiv ntxuag dej nrad seb puas muaj kauv los khaws li cas yom. Yog hais tias tsis muaj ces wb mam li taug kwj ha kab kwj ha nce toj tuaj seb puas muaj tsiaj dab tsi tawm. Ces kuv txawm teb hlob Faiv tias ua li los ua li. Ces hlob Faiv wb txawm nqis rau puag nram tw roob puag nrad. Mus txog nrad los tej kab kauv tej los nphob nphob li lawm, yeej tsis muaj los khaws txiv tshiab li. Lub sij hawm thaum ntawd ces ntshe yog li 5 moos rau yav tsaus ntuj ntawd. Ces ua li cas tib pliag zoj xwb ua cas cua txawm siv tuaj phem phem ho nplawm phem phem, ntoo ces sib qoj npij npij npauj nphooj ho vig vig vwg vwg rau ub rau no xwb. Ces txiv Faiv txawm hais rau kuv tias, Ua cas hmo no cua yuav nplawm phem luaj ne? Ntshe wb yuav tsis tau tua tsiaj li lauj. Wb nyob ib pliag zoj no wb mam li kab taug kwj ha no rau pem seb puas pom tsiaj dab tsi tawm los hauv poov los yog los hauv dej hauv kwj ha xwb lauj. Ces Hlob Faiv txawm hais li ntawd rau kuv ces kuv tias, Ua li los ua li los mas, lam nyob ntawm lub nyuag pov laj roob no seb ho puas muaj tsiaj dab tsi los hla ncaj xwb lauj. Ces Hlob Faiv wb zaum zaum los qhov twg qhov yeej ntsiag to li, ho cua ces yeej nplawm vig vig vwg vwg ho ntoo ces yeej sib qoj npij npij npauj nphooj li na. Ces wb nyob nyob ces twb tsaus ntuj ib chim los qhov twg qhov ntsiag to yeej tsis hnov suab sab li, tsuas hnov ntoo ces sib qoj qev qiv qev qev ho ntij ntij ntooj ntooj, ho tuaj tib co cua txias txias hav zoov loj loj ces tuaj tib co cua txias txias ua rau yus ib ce xob xob pob qa kaws xwb. Ces txiv Faiv txawm hais rau kuv tias, Lig lawm thiab ces wb lam kab raws niag kwj ha me no rau puag pem chaw nyob es seb puas muaj tsiaj dab tsi. Ces txiv Faiv wb txawm kab taug kwj ha ntawd nce toj rau puag pem qab poov. Ces ub, tsam no ib kab raws kwj ha los ces tsis paub hais lauj, cua ces loj li loj ho tog khaub tog ruag ces poob ris ris ruag ruag rau ub rau no li. Tej thaum ces poob ces yus tau tej niag plhaws li ntag. Ces txiv Faiv wb txawm kab kab los txog pem qab poov pem no. Pem no mas muaj ib theem nyuag tsag zeb nyob rau pem no. Ces ua li cas txiv Faiv nce ua ntej kuv txawm nce lawv qab ces ua cas txiv Faiv daum hlo ua cas suab phom txawm sis nrov phoob no na. Ces kuv xav hais tias ntshe txiv Faiv ua phom hli xwb ces kuv txawm nug txiv Faiv tias, Koj ua phom hli los yog ua cas no txiv Faiv? Ces txiv Faiv tias, Kuv tua kauv. Kav tsij nce ceev ceev tuaj mus saib seb kauv puas tuag li cas. Kuv ntsia mas zoo nkaus zaum ntua rau pem lawm. Ces txiv Faiv hais kiag li ntawd rau kuv ces kuv txawm nce ceev nrooj nto plaws rau saum txiv Faiv. Ces kuv txawm nug txiv Faiv tias, Koj tua qhov twg na? Ces txiv Faiv txawm tias, Pem yav cav tsab tsab pem, zoo nkaus zaum ntua rau pem qab cav pem lawm, es mus saib seb puas tuag li cas. Ces ua li cas kuv txawm kab teeb nyem ceev nrooj los txog ntua ntawm qhov txiv Faiv qhia kuv, ua cas kuv saib kiag tej ntawd los yeej tsis pom kauv tuag nyob rau qhov twg li. Ces kuv txawm hais rau txiv Faiv tias, Txiv Faiv, es twb tsis pom tuag nyob rau qhov twg ne? Txiv Faiv tias, Koj ntsia zoo zoo pem koj mas, zoo nkaus zaum pem koj lawm ho, pw nthi pem koj li lawm. Ces ua li cas kuv mam li ua tib zoo ntsia rau hauv av, ua cas pom tib pawg ntshav tshiab tshiab nyob rau hauv av xwb. Ces kuv mam li hais rau txiv Faiv tias, Ub, txiv Faiv, ntshe tsis tuag ho, pom ib pawg ntshav tshiab tshiab nyob rau hauv av no xwb as. Ces txiv Faiv txawm teb kuv tias, Tuag lawm ho, kuv ua kiag qau qoo rau nraub tso lawm ntag ho, kuv yeej pom zaum ntua pw nthi pem ko lawm. Yog tias tsis tuag ze ntawm ko ces nws yeej tuag ib cheeb tsam ntawm ko xwb ntag, kav tsij nrwb. Ces kuv nyem teeb nrhiav tsuag tsuag los yeej tsis pom nyob rau qhov twg li. Ces txiv Faiv tshwm tsuag tsuag tau phom ces txiv Faiv los ces txiv Faiv wb ob leeg nrwb na. Ces ua cas pom tib pawg ntshav ntawd xwb yeej tsis pom ntshav nrog rau qhov twg li lawm. Ces wb maj mam taug tej nplooj lwg ntawd los yeej tsis pom tsuj ntshav los nyob rau qhov twg li. Ces txiv Faiv txawm hais rau kuv tias, Ub, kuv tua ces kuv yeej ua qau qoo kuv yeej pom zaum ntua rau qhov no li lawm, yeej tsis pom sawv khiav rau qhov twg li. Ua cas txawm tsis pom tuag nyob rau qhov no thiab yog ua cas lawm lauj? Ces wb nrhiav nrhiav tsis pom ces kuv txawm hais rau txiv Faiv tias, Txiv Faiv, tsis pom ces wb mus pem chaw so pem, wb mus ua mov tej noj, es tag kis sawv ntxov wb mam li tuaj nrwb. Ces txiv Faiv txawm teb kuv tias, Ua li los ua li los mas, tshaib plab lawm thiab, su los wb tsis tau noj li thiab ces mus ua mov tej noj tag kis pom kev mam li tuaj nrwb seb ho mus tuag rau qhov twg lawm. Kuv yeej ua kiag qau qoo rau nraub tso li lawm ntag. Ces wb txawm nce ntawm kwj ha ntawm qab poov ntawd los rau puag saum chaw nyob saum no na. Ces ua yam li hais lub niag teb chaws khaub khaub luab kwj ha tob tob tas zog. Ces nce hauv los txog saum chaw so saum no ces sab sab tas zog thiab sov sov tas zog. Ces txiv Faiv hnav lub niag tsho thab ham ces los txog saum no ces txiv Faiv muab hle ces txiv Faiv kuj xav hais tias ib tsam mus maub maub hav zoov ces lam muaj kab ntshis tej poob ces chob chob thiab sov sov ces txiv Faiv txawm muab hle coj los nplawm na. Ces muab nplawm nrov plog plog li yus nplawm nplooj uas dib nas txheeb thiab nas hooj twm es nplawm kom nas txheeb los yog nas hooj twm quaj es yus tua. Ces ua li cas nplawm peb zaug nrov nrov li ntawd ntsiag zog tib pliag zoj xwb ua cas txawm sim hnov kiag lub suab neeg sib tham li loos li loos puag nram qab tw roob puag ta wb mus puag nrad tuaj. Ces ua cas txawm sib sib tham raws kwj ha nce toj tuaj ces yeej mloog tsis tau li ntag. Ces kuv txawm hais rau txiv Faiv tias, Txiv Faiv, Tsis yog muaj neeg tuaj yos nyob rau sab tom no thiab los? Ua cas zoo nkaus tham li loos li loos puag nram kwj ha puas taw wb mus nrad tuaj? Ces txiv Faiv txawm teb rau kuv hais tias, Kuv kuj hnov thiab tiag. Ntshe tej zaum lawv paub hais tias wb tuaj yos nyob rau sab tom no es lawv cov tom zos tuaj. Ces ib pliag los txog no seb yog leej twg. Ces ua li cas sib tham li loo li loo li loo raws kwj ha nce toj tuaj txog ntua rau qhov uas puas tas txiv Faiv tuam kauv hauv ces cia li ntsiag rau hauv lawm na. Ntsiag rau hauv ces ua cas tib pliag zoj ua cas rov qab tham li loo li loo ces ua cas txawm sim hnov nyiav nyiav ntag. Nyiav nyiav tag nrho tib pliag zoj ces ub, nplawm tsho nrov plog nrov plog hauv kwj ha tuaj lawm ntag na. Ces tsam no ces cua pib loj zuj zus lawm lauj. Ntoo ces sib qoj npij npij nphooj nphooj ho tog khaub tog ruag ces poob rig rig ruag ruag rau ub rau no. Ces kuv txawm hais txiv Faiv hais tias, Txiv Faiv, muab ntais los rauv taws los pom? Ces txiv Faiv txawm teb kuv tias, Kav liam txhob rauv, es wb ev npas laus wb rov qab mus no rau puag nrad, wb rov qab kab nrad nce toj tuaj. Ces tsam no kuv yeej paub hais tias txiv Faiv paub tias yog phim nyuj vais lawm, ces txiv Faiv ntshai lawm thiab ntag. Ces ub, tsam no kuv los kuv ntshai lawm thiab lauj. Ces txiv Faiv hais kiag li ntawd ces wb txawm ev kiag npas laus na. Ev kiag npas laus ces wb txawm lug zog rau nram ntej zog ces ua cas txiv Faiv tsis yog mus nram tw roob ho txiv Faiv rov qab lug zog nce toj ntag. Ces kuv xav zoj tias ub, tej zaum txiv Faiv los mus tsev lawm xwb lauj, ntshe txiv Faiv lam hais li ntawd xwb. Ces txiv Faiv cia li ua kiag ntej ces tso kuv lawv qab na. Ces tsam no ces hu, tsis paub hais lauj, cua ces loj li loj lawm xwb lauj. Ntoo ces sib qoj npij npij nphooj nphooj ho qiv qiv qev qev rau ub rau no lawm xwb. Lub sij hawm thaum ntawd ces ho yog lub niag sij hawm ntuj qhua teb nkig, ces dab tsi khiav los yus yeej hnov tag li. Ces txiv Faiv wb los txog ntua tom ntej zog xwb ces ua cas zoo nkaus ib tug npua teb txawm khiav raws ib qab ntag. Ri rua ri rua ri rua ri rua ri rua, tso toog tso loj toog huas kiag wb ntej na. Ces tsam no ces wb ceeb tag ces wb nyem kiag teeb los qhuav qhawv xwb. Ces ub, wb los mus ces tsis paub hais lauj, lub suab khiav ntawd ces yeej ri rua ri rua ua wb ntej yuav tshwm ntawm wb tsis tshwm khiav kiag rov qab li ntag. Ces wb los tawm plaws rau saum laj saum no ces hu, haj yam ua heev lauj. Yus mloog yus tus kheej ces zoo nkaus plig yeej tsis puab cev li lawm. Ces ua li cas wb los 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 fees kiag uas ntsia ntsoov rau hauv yawg Nkaj Lauj Xa Nas. Ces txiv Faiv ua ntej ces txiv Faiv txawm tua ib phom nrov phoob ua kuv ceeb tag nrho. Ces kuv xav hais tias ntshe txiv Faiv twb pom kiag lawm na has. Ces ua cas txiv Faiv tua kiag li ntawd tag nrho ces ua cas quaj kiag ob suab ze ze ntawm wb ib sab ntawd tuaj. Ces quaj kiag ob suab nrov nrov ze zoo nkaus tus maum npua qhuav quaj na. Ces ub, tsam no ces tsis paub hais lauj, zoo nkaus raug kiag nws lawm thiab lauj. Ces tsam no ces haj yam ua heev tuaj li lawm lauj. Yeej hnov khob kaus nrij nrij nroj nrawj zom niav qij qij qawj qawj zig zig zawg zawg ntawm tej tuaj li ntag. Ho cua ces tsis paub hais lauj, nplawm ces ntig ntig ntwg ntwg cua tej xyoob tej ntoo vau tag li ntag. Ces txiv Faiv ib nqis plag toj uas ntawm yawg Nkaj Lauj qaum tsev ntawd los rau hauv yawg Nkaj Lauj Xa Nas hauv no ces tsis paub hais lauj. Tib pliag zoj xwb ces wb los txog ntua hauv no na. Los txog ntua ces ua cas yawg Nkaj Lauj txawm haus yeeb teeb cuam laim cig liab pluj pliv. Ces wb los tsa tsa yawg Nkaj Lauj ces yawg Nkaj Lauj qhib tau qhov rooj ces yawg Nkaj Lauj txawm nug wb tias, Ua cas neb twb hais tias neb mus ob hmos neb mam li los no ne? Ces txiv Faiv txawm hais rau yawg Nkaj Lauj tias, Yog lauj, tsam no seb koj ho puas muaj khawv koob dab tsi pab tau wb lawm xwb lauj. Ces yawg Nkaj Lauj txawm tias, Ua li cas? Ces txiv Faiv txawm qhia yawg Nkaj Lauj tias, Hu yus, wb mus yos nyob rau sab tod ces phim nyuj vais muab wb raws, tsam no ces ua heev li heev sab nraum zoov lawm lauj. Ces yawg Nkaj Lauj txawm tias, Ub, zaum i lawv tuaj ces lawv yeej hais tias lawv tuaj mus yos ces lawv yeej ntsib xwm txheej zoo li no thiab. Ces ua li cas nyuam qhuav sib tham lawv tag nrho xwb ua cas yawg Nkaj Lauj lub qhov rooj cia li qhib nrov qeb no na. Ces ub, tsam no qhov rooj qhib plho ces tsis muaj leej twg kam mus kaw qhov rooj li lawm lauj. Cua ces loj li loj ces teeb cuam lais tuag tag li lauj. Ces ub, tsam no yawg Nkaj Lauj saib tsis khw lawm lauj. Ces yawg Nkaj Lauj sawv tsees los muab taws ntsaub tsuag tsuag ces ub, rauv kiag taws cig lam lug ntag. Ces ua cas tib pliag zoj ua cas txawm sim hnov kiag ib lub suab neeg mus kev pig poog pig poog ho ntog vij voog vij voog saum uas txoj kev nkawd mus yos saud los. Ces ua li cas los ces txawm sim los pig poog pig poog rau ntawm uas yawg Nkaj Lauj lub tsev ntag. Ces los ua pa ntsuj ntshij ntsuj ntshij ho zom niav zig zawg zig zawg yuav tshwm ntawm qhov rooj tsis tshwm. Ces ub, tsam no ces yawg Nkaj Lauj muab kiag niag kav yeeb tseeb coj los sub cov niag quav ciab ntab na. Ces ke sub ke puab ke sub ke puab ces ua li cas ua pa ntsuj ntshij ntsuj ntshij zom niav zig zawg zig zawg tshwm plaws ntawm qhov rooj ntag. Ces peb ntsia kiag ces hov tib tug txiv yawg nplog pob thawj ces dub nciab xwb lauj. Plaub hau ces ntev li ntev xwb, los nres tib tug pheeb ais ntawm ib sab qhov rooj yeej tsis hais ib lo lus li ntag, zom niav npluj nploj npluj nploj cuag ntsuas peeb lab li. Ces yawg Nkaj Lauj lauj zog ib txoj khaub hlab liab zawm kiag yawg Nkaj Lauj tus kav yeeb tseeb nrog cov quav ciab ntab ntawd ces ua cas yawg Nkaj Lauj txheev kiag ib zaj khawv koob tag nrho xwb ua cas tus yeeb tseeb ntawd cia li cig nplaim daj rhuv. Ces yawg Nkaj Lauj rov qab txhib kiag ib zaj ces txiv Faiv wb ntsia ntsoov ces hov tus kav yeeb tseeb ntawd cig daj rhuv teb ntsia nkaus tus dab phim nyuj vais ntawd hauv siab ces tsis paub hais lauj. Tshuab plig plej plig plej ho ris ruaj luag tooj ris ruaj luag tooj rau nram qab vaj ces quaj kiag ob suab nrov nrov nram qab vaj tuaj lauj. Ces tsam no ces ua cas cua haj yam loj heev lauj. Ces ua li cas ris ruaj tooj ris ruaj tooj ris ruaj tooj rau puag sab tim ub lawm na. Ces mus txog tid ces rov qab quaj kiag ob suab nrov nrov tid ces ua cas quaj yau zus yau zus lawm. Ces tib pliag zoj thaj tsam li 10 tawm nas this los yog 20 nas this ntawd, ces yawg Nkaj Lauj rov qab txheev kiag ib zaj ua cas tus kav yeeb tseeb ntawd rov qab ya cig daj rhuv rov qab nrov les nrov pauj ntawm yawg Nkaj Lauj xwb ntiag. Ces peb mam saib ces hov los ntshav li xwb lauj. Ces tsam no cua mam li tus zuj zus tus zuj zus ces yawg Nkaj Lauj cov qaib mam li qua qua. Ces thaum ntawd peb mam li paub hais tias yuav kaj ntug nyob rau lub sij hawm thaum ntawd. Ces yawg Nkaj Lauj mam li noog wb hais tias wb mus yos rau sab nraud es wb mus tua tsiaj li cas rau li cas, ua cas thiaj li ntsib tej xwm txheej zoo li no. Ces txiv Faiv wb mam li tham tham tej xwm txheej uas wb tau mus khaws tau tus noog thiab wb mus tua kauv es pom ib pawg ntshav ntawd rau yawg Nkaj Lauj mloog tas. Ces yawg Nkaj Lauj mam li cem cem wb hais tias, twb zoo neb tsis muab tus noog ntawd coj mus ci noj. Tus noog ntawd ces lawv twb xav thab neb, lawv twb muab cuab neb ntag, tab sis neb paub tab neb txawm tsis muab coj mus ci noj. Yog tias neb muab coj mus ci noj thiab mas, tej zaum kuv pab tsis tau neb lawm. Ces yawg Nkaj Lauj txawm cem cem wb li ntawd. Ces nyob rau hmo ntawd ces kuj dhau ib hmos tag kis kaj ntug. Kaj ntug pom kev ces yawg Nkaj Lauj kuj ua tshais rau wb noj tag ces wb mam li los mus tsev. Los mus tsev los wb kuj tsis muaj mob muaj nkeeg li cas thiab. Yog hais tias nyob rau zaum ntawd yog hais tias txhob muaj yawg Nkaj Lauj ces tej zaum wb tuag li lawm, wb raug dab phim nyuj vais tom tuag li lawm. Ces txij ntua thaum ntawd ces kuv kuj zeem tau li 10 lub xyoo, kuv yeej tsis nrog lawv mus yos hav zoov li lawm, vim kuv ntsib ib zaug li ntawd lawm ces kuv ntshai ntshai tas zog. Twb yog tau ntev ntev tom qab no, ces kuv mam li pib rov qab nrog lawv mus yos hav zoov ua dog ua dig. Ces nyob rau zaj no los kuj yog ib zaj hais txog daum tso dab tua phim nyuj vais, mas yog ib zaj uas txawv txaus ntshai lom zem kawg nkaus li nawb tsoom mloog sawv daws. Yog li no thov caw nej ho rub lub siab ntev los nrog kuv caum mloog nyob li zaj no. Thaum pib kom los txog sij hawm xaus seb kuv yuav muab tham tau txaus ntshai lom zem mus npaum li cas mog. Nyob rau zaj no tej zaum yuav tshwm sim nyob rau xyoo 1975 los yog 76 ntawd. Nyob rau lub sij hawm caij nyoog thaum ntawd ces yawg Nom Rwg lawv txawm khiav los nyob rau lub zos Poov Ntxhw uas nyob rau ntawm qab taw roob tuag no, ciam teb Nyab Laj ntawd na tsoom mloog sawv daws. Lawv los nyob rau lub zos Poov Ntxhw no coob kawg nkaus los muaj thaj tsam li 28 nyob rau hauv xwb. Yog li no mus ntawm lawv lub zos Poov Ntxhw no ces kuj mus tsis tshua deb npaum li cas ces kuj txawm txog ib lub zos Daum uas lawv pheej hu hais tias zos Vam Pub. Lawv lub zos Daum no ces lawv kuj hu hais tias cov niag Daum Liab Nias no na, Daum Liab Nias Liab Nias ntawd. Lawv kuj yog ib haiv neeg uas nyiam nyiam ntsuas peeb lab tas zog. Lawv tej qab vaj tsis taug thiab tej taw ntaiv uas nce tuaj rau saum lawv lub tsev ces tsis paub hais los nti liab pes vog ces qias neeg li qias neeg cuag nti ntshav xwb na, ces lawv hu hais tias cov niag Liab Nias. Lawv haiv neeg Daum no mas kuj yog ib haiv neeg uas txawj txawj tso dab tas zog. Tej nyuag dab npuam fas nyuj ciab zeb ntais thiab khawv koob lwm yam los txawj txawj tas zog nawb. Ces nyob rau lub sij hawm thaum ntawd ces lawv cov niam cov txiv mas lawv yeej cav nroo ntes lub zos Daum no li. Thaum twg cov Daum no tuaj thov mov los yog tuaj thov uas noj ib cim tsiab peb caug es lawv tuaj thov nqaij los yog lawv tuaj thov ncuav txog rau lawv lub zos Poov Ntxhw no ces yeej tsis muaj leej twg hais tias yuav tsis muab li lauj. Yog hais tias tsis muab no ces ib pliag zoj ces yeej muaj me nyuam mob plab ua li ub li no ces lawv ntshai ntshai tas zog. Ces tuaj thov txog ces muaj ncuav los muab ncuav, muaj kab tsib los muab kab tsib, muaj nqaij los muab nqaij, ho muaj tej nyuag qub zaub es koj muab coj los ua zaub nyoj rhaub ua zaub nyoj ntawd los koj yeej tau daus ntim tag rau li nawb. Yog li no nyob rau ntawm lawv lub zos Poov Ntxhw ntawd nqis tuaj rau yav chaw qis, ces kuj rov qab nqis rau yav Naj Mub ntawd. Nyob rau lub sij hawm caij nyoog thaum ntawd mas tuaj rau yav Naj Mub ntawd mas hav zoov loj loj tas zog nawb. Zoov txwj zoov laus ces yeej dub ncwb nciab ho sib qoj qiv qiv qev qev. Ntoo nkoj thiab maib nruj thiab siv lav liab ces loj phawv loj kam tham xwb ntag. Ces lawv cov niam cov txiv lawv txawm nqis tuaj mus ua teb nyob rau yav chaw qis puag nram tus dej Naj Mub nrad. Vim rau qhov nyob rau pem zos nce rau yav toj siab pem mas rau saum roob tuaj no ces no no tas zog. Koj ua nplej tej los yeej tsis tau noj li na, txias txias tas zog, huab ces yeej ntsauv txhua hnub li ntag. Nyob rau lub roob tuag no ntawd ces txias txias tas zog. Nyob rau ob cag ob ceg mas yeej tshav ntuj nrig xwb, tab sis nyob kiag rau saum roob tuag no ces yeej pos huab nti li ntag, koj ntsia ces yeej pom huab ces los ntsauv txhua hnub li. Yog li no nyob rau lub sij hawm caij nyoog thaum ntawd ces cov niam cov txiv lawv tuaj mus ua teb nyob rau yav chaw qis, ces lawv kuj tsis tau muaj tsheb thauj li peb txheej tam sim no na, ces lawv kuj ua txhab rau nplej nyob rau yav chaw qis. Ces kuj muaj muab cov nas tsuag tas zog na, ces lawv kuj tuaj mus ntaus cov nas tsuag ntawd coj los noj. Ho daum los kuj nyiam nyiam tuaj mus ntaus cov nas tsuag no nyob rau nram uas cov niam cov txiv lawv tej txhab tej teb nplej thiab. Yog li no nyob muaj ib hnub ces yawg Nom Rwg txawm yaum tau ib pab uas me nyuam hluas. Pab me nyuam hluas no tej zaum yuav muaj hnub nyoog thaj tsam li 11 los yog 12 xyoos ntawd ntag. Ces yawg Nom Rwg txawm yaum tau peb leeg na, hais tias mus ntaus nas xwb ces yeej tsis nqa phom yeej tsis nqa dab tsi li. Phuab vaj mus txog nram teb es mam li mus txiav pas. Nyob rau lub sij hawm caij nyoog thaum ntawd mas lawv txawm tsis tau muaj teeb nyem taws li txheej tam sim no na, cov niag teeb nyem kas huam xwm los kuj tsis tau muaj taws li thiab. Ces lawv kuj txawm taws tsau nplawm nas los yog ntaus nas xwb. Ces yawg Nom Rwg lawv txawm tuaj mus txog rau nram teb. Mus txog rau nrad ces cov teb uas nyob rau nram tiaj zog no, ces ua cas lawv mus txog ces daum twb tuaj nyob rau nram no lawm na, twb muaj ib yawg daum uas laus tsawv muaj hnub nyoog thaj tsam li 45 los yog 50 xyoo ntawd lawm. Ces twb tuaj npuav yeeb nkab haus liab pluj pliv nyob rau nram no ces pab daum no tej zaum yuav muaj li peb leeg ntawd thiab na. Ces yawg Nom Rwg lawv mus txog ntua ces daum twb tuaj xov txiav kav tsawb tes cov niag taws tsawb xov ncig lub niag txhab nrad tag lawm. Ces tshuav ib lub uas nyob puab kiag rau tim ntug hav zoov na. Ces yawg Nom Rwg txawm hais rau pab me nyuam hluas ntawd tias, Daum twb tuaj nyob lub no lawm ces peb mus rau puag tim lub tim ntug hav zoov tid, es peb mus saib lub tid seb kab ho puas du, yog kab du ces peb mus xov lub tid es peb mus ntaus lub tid. Tau tsawg tus ces lam noj tsawg tus lauj, lam nqa tsawg tus mus tsev. Lub no mas yeej paub hais tias muaj na, tab sis mas daum twb tuaj nyob lawm no na. Ces yawg Nom Rwg txawm hais li ntawd rau pab me nyuam hluas ntawd. Ces lawv txawm nrov rig mus rau lub puag tim ntug zoov tid, ces mus txog lub tid ces nyob rau hav zoov loj lawm pob. Ces tsis paub hais lauj, hauv qab txhab hauv ces du lug cuag cheb xwb lauj. Ces yawg Nom Rwg txawm hais rau lawv tias, Lub no mas txawm ntxim muaj tshaj lub tid lawm thiab lauj. Hauv qab txhab no ces du lug xwb. Ces yawg Nom Rwg txawm thau kiag riam ces txawm hais pab me nyuam hluas tias, Peb mus tev cov taws tsawb coj los xov. Lawv mas lawv tev cov niag taws tsawb coj los xov ncig lub txhab na, ncig lub txhab kom dav tsawv ces tseg ib qho kom nas tuaj tau. Ces ib chim zoj koj mloog zoj yog hais tias khiav nrov xuav hauv qab txhab lawm ces koj mam li mus kaw nkaus kev ces mus nplawm ces nplawm tiag tiag, tau txog li ib kawm li na. Yog koj nplawm ib hmos no ces tag kis ces tseev tsheej tav su li ntag, qha tej niag tsuav ntxaij nas tsuag li. Ces yawg Nom Rwg lawv txawm mus txiav tsuag tsuag cov niag tsawb dab coj los tev tsuag tsuag tawv coj los txiav kiag pas coj los txhos ua ncej. Ces lawv muab tev coj los xov tsuag tsuag tsa tsuag tsuag sawv ntsug ntom nti ces lawv muab pas yuam tsuag tsuag rau ntag. Ces lawv kuj tseg ib qho nyuag uas dav li lub qhov rooj ces ib chim zoj yog hnov nrov xuav uas nas khiav kib khuaj kib khuaj hauv lawm ces lawv mam li mus kaw nkaus lub qhov rooj ntawd ces mam li taws tsau ces mam li mus nplawm xwb. Ces yawg Nom Rwg lawv xov tag ces lub sij hawm thaum ntawd ces tej zaum yuav yog li 5 moos ntawd lawm na tsoom mloog sawv daws. Ces yawg Nom Rwg txawm hais rau pab me nyuam hluas ntawd hais tias, Ob, peb xov tau lawm ces mus peb mus rauv taws thiab peb mus txiav pas tej los npaj ib chim thiaj li tau ntaus nas, thiab peb mus phua xyoob coj los ua tsau coj los txhiab es kom nkig nkig ib chim zoj thiaj li cig zoo lauj. Ces yawg Nom Rwg txawm hais li ntawd rau lawv ces lawv txawm mus rauv tsuag tsuag taws nrug zog ntawm lub txhab ntawd tsis deb npaum li cas na, thaj tsam li 10 tawm mev ntawd ntag, ploj ntais rau sab tod, es kom cov nplaim taws txhob ntsa ntsa tuaj rau tom lub txhab tom no, es sub nas thiaj li kam tuaj hauv qab txhab. Hauv qab txhab hauv ces cov niag nplej saum txhab poob poob los ces nas thiaj li coob coob li ntawd tag zog. Ces lawv mus rau taw ciaj ces lawv txawm muab xyoob coj los phua ua tsau, coj los txhiab ze ze qhov cub ib chim kom nkig nkig es thiaj li cig zoo. Ces lawv mus txiav pa tej coj los npaj na. Nyob rau lub sij hawm thaum ntawd mas nyob rau sab hav Naj Mub no mas lawv yeej cav cav muaj muaj phim nyuj vais ces lawv yeej ntshai tas zog. Ces lawv yeej tsis hlawv nas yeej tsis ci nas li ntag, ntaus tau li cas ces ev los txog pem zos no mas coj los tseev pem zos no xwb. Ces lawv nyob nyob tsaus ntuj ces lawv muab tsau coj los txhiab txhiab tsaus ntuj ces ub thaj tsam thaum ntawd ces ntshe yog li 7 moo lawm ntag lauj. Ces ua cas khiav khib khib khuaj khuaj ho nce tawv tsawb kij kij kawj kawj tom qab txhab lawm lauj. Ces tsam no yawg Nom Rwg hais tias, Ub, tej zaum nas tuaj lawm na, npaj na cov me nyuam na. Ces yawg Nom Rwg txawm hais kiag li no rau pab me nyuam hluas ntawd ces lawv txawm muab tsau coj los zes tsuag tsuag ces tsau cig lam lug ntag. Ces lawv txawm taw kiag tsau khiav ceev nrooj los txog ntua tom txhab tom no ces hub yug los txhaws kiag ncauj qho ces tsis paub hais lauj. Nas ces coob li coob khiav sib lig nqag hauv txhab xwb, hauv qab txhab hauv xwb na. Ces yawg Nom Rwg lawv nqis plhuav ces mus txog ntua hauv ces xuas pas nplawm ywj siab nplawm tib pliag zoj thaj tsam li 10 tawm nas this ntag. Ces ub tsis paub hais lauj, hauv lub qab txhab hauv ces nas ces ntog dawb vog xwb ntag raws li yawg Nom Rwg tham. Ces lawv mam li mus nqa kawm coj los khaws ces hub yug tau kiag ib pheej kawm puv puv ntawd ntag. Ces ub tsam no ces lawv rov qab qhib ncauj qho ces lawv rov qab muab cov nas ntawd ev los rau tom qhov cub tom no. Ces pab me nyuam hluas ntawd twb hais rau yawg Nom Rwg tias, Ub yawg Nom, tshaib tshaib plab lawm thiab ces muab ob tug lawv tawv coj los ci rau peb noj. Ces yawg Nom yeej paub hais tias nyob rau lub hav Naj Mub ntawd mas yeej txawm tshuav ib tug dab phim nyuj vais heev heev tas zog, yeej ci tsis laib nqaij los yog kib tsis tau roj tsw li. Ces yawg Nom Rwg txawm hais rau pab me nyuam hluas ntawd tias, Kav liam, peb tuaj ntwm tau ib qho zaub nyoj thiab los muab qhov niag zaub nyoj ko coj los muab mov ntse dej peb lam noj, es yuav noj li cas los tag kis ev mus txog pem tsev mam li noj no na. Ces ua cas nyuam qhuav hais kiag li no rau pab me nyuam hluas tag nrho xwb ua cas txawm tsw nas hlawv ntxiag ntag. Nyob rau ntawm lub txhab ntawd mus rau uas lub uas daum nyob sab tid ces kem ib nyuag kwj ha me xwb na, lawv yeej ua teb sib tshab pes plaws li. Ces ua cas tsw nas kub hnyiab ntxiag sab tid tuaj, daum mas daum nyiam nyiam noj nas hlawv nas kub kub hnyiab ntawd mas coj los ci na. Hlawv kub kub hnyiab ces daum cheb cheb xwb ces daum thau kiag cov quav ua ua lub ntawd pov tseg xwb ces daum yeej ci kiag niag nas zoo ntawd noj li ntag. Ces ua cas tsw nas kub hnyiab ntxiag ho tsw hiav ntxiag sab tid tuaj. Ces yawg Nom Rwg txawm tias, Ua cas tsw phem tag npaum no, tsis yog cov niag daum tid hlawv nas los yog ua cas lauj? Ces ua cas nyuam qhuav muab mov coj los thuav kiag rau pab me nyuam hluas ntawd noj ib leeg ob nyuag diav xwb no na. Ces ua cas txawm quaj zoo nkaus tus plas taub fwb txawm pheej quaj ev, ev pem cov hav zoov laus tuaj ntag. Ces yawg Nom Rwg mloog mloog, yawg Nom Rwg kuj xav hais tias ntshe cov plas taub fwb plas loj ntawd thiab xwb no na. Ces ua cas tib pliag zoj ua cas pheej hnov zoo nkaus txais ntau zoo nkaus ib tug tsiaj loj loj es tib plhawv nrov zuag rau tsob tid, es zoo nkaus ces qaub lim tib plhawv nrov zuag rau tsob tid ntag. Ces yawg Nom Rwg mloog mloog ces ua cas zoo nkaus tsam no txawv txawv lawm, tsis yog cua loj es ntoo sib qoj ho tsam no zoo nkaus muaj ib tug tsiaj loj loj khiav lawm lauj. Ces yawg Nom Rwg ntsia ces pab me nyuam yaus yeej tsis paub quav dab tsi li na, rau siab ntso noj mov xwb, vim yus yog niag laus nyob rau ntawd lawm ces lawv yeej siab loj ces lawv yeej tsis nco qab ntshai txog dab tsi li ntag. Ces ua cas tib pliag zoj ua cas cia li sib tog nyij nyaj nyij nyaj nyij nyaj nyij nyaj zoo nkaus mab sib tog pem cov hav zoov laus tuaj. Ces tsam no ces ub txawv txawv lawm lauj, ib ce ces sawv pob qav kaws zom zaws li ntag. Ces pab me nyuam hluas ntawd txawm hais rau yawg Nom Rwg tias, Yawg, dab tsi sib tog li ntawd na? Ces yawg Nom Rwg txawm hais rau lawv tias, Tej zaum mab xwb, mab tuaj noj txiv mab sib tog xwb no na. Ces yus yog niag laus yus hais li ntawd rau lawv ces lawv kuj tsis ntshai thiab. Ces ua cas tib pliag zoj ces cua txawm siv hliv lawg ho txias zias ib ce xob xob pob qav kaws lawm ntag. Ces ua cas lub suab uas mab sib tog no xaus nkaus xwb ces hu, ib lub suab uas quaj nrov li nrov cuag tus aub nqos ntuj, aub, puag saum npov laj roob tuaj lauj. Ces txias siab li txias siab raws li yawg Nom Rwg tham. Ces tej zaum pab daum no mas lawv txawj khawv koob es lawv txhob txwm thab tus phim nyuj vais no xwb los kuj tsis paub thiab nawb. Ces tsam no yawg Nom Rwg saib zoj ub tsis tau lawm lauj, sau kiag khaub nab khaub seev ntsaws kiag rau hauv npas laus ces hais rau pab me nyuam hluas tias, Ib leeg ev lub kawm nas ko, ev lub kawm nas ko peb mus rau sab tim cov daum sab tid no na. Ces lawv tsaws nkaus kawm nas ev ces lawv ev kiag lawv tej nyuag ua nab mov lawv ntim pem zos tuaj ces lawv ceev nrooj hla kiag kwj ha rau sab tim cov daum tim no ces los txog tim no ces cov daum tab tom muab cov nas ib co hlawv ho ib co tab tom muab coj los ci na, ci ces yeej kub hnyiab dub nciab ho tsw hiav ntxiag li ntag. Ces los txog tim no ces yawg Nom Rwg txawm hais rau yawg Daum Laus tias, Ua cas nej ua li ko, txhob ua li ko tsw tsw phem no na. Ces tej zaum Daum txawj cov khawv koob nyuj ciab zeb ntais los yog dab npum fas ntawd ces Daum kuj tsis ntshai ces Daum txawm hais tias, Yog ntshai dab tsi? Nws yuav muaj tus quav laij dab tsi os? Ces yawg Daum Laus txawm hais li ntawd rau yawg Nom Rwg. Ces yawg Nom Rwg ntsia cov niag daum no mas cov niag tub tub nkeeg na, ces ntsia ces lawv ntaus tau ob peb nyuag nas xwb ces lawv muab ci ob peb tug noj lawm ces tshuav li kaum tawm nyuag xwb. Ces yawg Daum Laus no txawm hais rau lawv tias, Nej ntaus puas laib nas? Ces ub, tsam no los nrog lawv nyob tim no ces tsis qhia lawv los yus yeej ev rawv ntawd thiab. Ces yawg Nom Rwg txawm tias, Peb laib ib kawg ntawd. Ces yawg Daum Laus txawm tias, Ub, tau ntau kawg yom, tag kis faib ob peb tug na no na. Ces lawv txawj txawj tso dab thiab ces yus kuj ntshai thiab los lawv hais li ntawd ces yus kuj tias, Faib los tau kawg los mas. Ces yawg Nom Rwg lawv txawm los nrog pab daum ntawd nyob na. Los zaum tib pliag zoj ces cov daum ntawd ces lawv yeej ntsuas lawv peeb lab nyuj nyoom nyuj nyoom ho txau quab ncaug rau tom tej mas txij txij txaj txuag tom tej mas qias neeg li qias neeg xwb. Ces lawv ci ci nas tib pliag zoj ces ub, tsam no ces cua loj loj lawm lauj, cua ces hliv ntws ho ntsawg pem ntsawg nrad lawm lauj. Ces ua cas tib pliag zoj lub suab uas quaj zoo nkaus tus aub nqos ntuj no quaj los ze zus ze zus ze zus lawm ntag lauj. Ces yawg Nom Rwg txawm hais rau yawg Daum Laus tias, Ub, pov thaub, txhob muab ci li koj es muab tshem, tsw tsw phem li. Ces yawg Daum Laus txawm hais rau yawg Nom Rwg tias, Txhob ntshai os, nyaj yuav tsis muaj dab tsi thiab no na. Vim yus yog niag tsis txawj khawv koob ces yus ntshai ntshai tas zog. Tsam no ces tsis paub hais lauj, pab me nyuam hlua ces ntshai tsis ntshai na, lij lias rau hauv yawg Nom Rwg xwb ntiag lawm xwb. Ces ub, tsam no pab daum yeej ci quj qab qees li lauj, yeej tsis tshem ho yeej ntsuas peeb lab nyuj nyoom nyuj nyoom ho txau quab ncaug txij txij txaj txuaj rau ub rau no, liab ploog cua ntshav rau ub rau no xwb. Ces ua cas tib pliag zoj xwb ntag na, ces ua cas txawm cuam kiag ib yav niag tog taws loj nkaus plab hlaub nrag ntov poob ntawm lawv ib sab ces hu yus lawv ceeb tag nrho lauj. Ces tsam no ces yawg Daum hais lus pov thawj nplij nplhoj nplij nplhoj nplij nplhoj rau peb niag ntawd ntag. Ces yawg Daum nti kiag qhov nyuag peeb lab hauv mas tsis paub xyov nws ntsuas nws dab tsi hauv qhov ncauj li na. Nti kiag tau ib thooj nyuag uas loj nkaus li nti tes xoo ntawd ntag, coj los tso kiag rau hauv xib tes, ces txawm muab coj los nyem nyem kiag tau ib lub qe kheej kheej na. Ces tej zaum lub ntawd ces ntshe tus daum tso mus sim ua ntej. Ces tus daum txawm npai npai tag nrho tshuab kiag peb pas ua cas cia li sawv tsees ya nrov loo thooj nkaus li tus mov doom dub ya ntag. Ya nrov loo tib pliag zoj ua cas ntsiag to thaj tsam li tsib rau nas this ntawd na. Ces ua cas hnov les rij ruaj pauj ntawm ntug cub ces yawg Daum khaws nkaus saib ces ho muab nyem ces tsis paub hais lauj, pluav cuag lub ncuav lawm xwb lauj. Ces yawg Daum laus rov qab hais lus nplij nplhoj nplij nplhoj lus daum pov thawj nplij nplhoj nplij nplhoj rau pab niag hluas ntawd ces lawv tham lawv lus xwb ne, raws li yawg Nom Rwg tham yus yeej tsis paub li. Ces ua cas pab niag hluas ntawd txawm muab kiag uas lub niag nab thoos los rau yawg laus. Ces raws li yawg Nom Rwg tham mas yawg Nom Rwg ntsia ntsoov mas xyov thooj ntawd yog quav ciab los yog xyov yog dab tsi li na. Ces ua cas yawg Daum laus no txawm thau kiag tau ib thooj hauv lub nab thoos dub nciab los ntag lauj. Ces coj los puab tsuag tsuag tau kiag ib tug heev nyuj na. Ces yawg Nom Rwg ntsia ntsoov ces ua cas tus daum no tshuab kiag peb pas tag nrho npais li loo li loo tag nrho ua cas tus nyuj no ob rab kub cig liab ploog ntag. Ces rov qab npais kiag ob peb nyuag lo tag nrho ces ua cas cia li sawv tsees ya plaws ces nrov loo thooj nkaus li tus mov doom dub ya li thiab lauj. Ces ua cas ya nrov loo mus thaj tsam tib pliag zoj los cua nws yeej loj nws li ntag. Ho cuag tej xyoob tej ntoo ces yeej dam lauj pes zog yeej nrov ntij ntij ntoj nthooj zig zig zuag zuag ho quaj nij nij ngaj ngaj rau ub rau no li na. Ces mus thaj tsam li tsib rau nas this ntev loo ntawd ntag, los yeej tsis hnov ua li cas li. Ces ua cas tib pliag zoj ua cas txawm hnov ya li loo li loo li loo li loo zoo nkaus tsis muaj zog li. Ya los txog ntua poob nrov pauj ntawm ntug cub ces yawg Daum laus khaws nkaus ntsia ces hu, tes taw lov tag ho kub dam tag li lauj. Ces yawg Nom Rwg ntsia ces ub, tsam no yawg Daum laus ntsej muag thim xes tag ho ntsej muag nphob tas li lauj, ntsej muag ntshau tag, ho pab yawg hluas ces ntshai li ntshai lawm thiab lauj tsam no. Ces ua cas yawg Nom Rwg ntsia ntsoov raws li yawg Nom Rwg tham mas yawg Nom Rwg ntsia ntsoov ces ua cas yawg Daum laus rov qab xuas xuas hauv nab thoos, ces txawm thau kiag tau ib kauj nyuag kav theej na. Ces thau kiag tau kauj nyuag kav theej ces ua cas txawm coj los hiab tsuag tsuag tau ib tug tshis kav theej. Ces txawm muab kiag thooj nyuag dub dub ntawd tsis paub xyov yog quav cieb me los yog xyov dab tsi li raws li yog Nom Rwg tham, ces coj los ua kiag ob tug kub tag nrho, muab kiag ib qho coj los ua kiag ko tw rau ntag. Ces ua cas yawg Daum Laus no txawm nti kiag ib qho niag peeb lab coj los pleev kub liab ploog na, ho coj los tsuag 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 rau niag tshis kav theej no tag nrho. Ces ua cas rov qab npais li loo li loo li loo tag nrho zaj no mas ntev zog lawm os, zaj uas txhib tus tshis kav theej no. Ces ua cas npais li loo li loo li loo tag nrho ua cas tus tshis kav theej no cia li sawv tsees ntag, sawv tsees txawb ntua saum yawg lub xib tes ntag na. Ces yawg tshuab kiag peb pas tag nrho ces ua cas tus tshis kav theej no ya nrov loos mus ntag lauj. Ces mus thaj tsam li 3 nas this xwb ntag tus no, ua cas cia li quaj zeb tim ntug hav zoov laus tuaj. Ces tsam no ces rov qab quaj ngi nga ngi nga ngi nga, nga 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 ces tsis paub hais lauj. Cov hav zoov laus tid ces cuag vau tag ho lauj pes zog rau ub rau no li xwb ntag. Zis zis zuag zuag rau ub rau no ho cua loj li loj qaug loo rau ub rau no xwb. Ces ua cas quaj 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 li ntawd ntxeej rau puag sab nraum roob lauj. Mus txog sab nraud ces quaj kiag ob suab nrov nrov li cov uas li nyug loj uas lawv cov laus hais quaj txias txias siab ntawd ntag. Ces ua cas tib pliag zoj ua cas txawm ntsaj ntsaj li tus poj tus lwg quaj na, txawm puag sab nraum roob sab nraum ub ces ntsiag zus ntsiag zus rau sab nraud lawm ntag. Ces tsam no ces cua mam li tu zuj zus tu zuj zus ho tej xyoob tej ntoo tej ces mam li ntsiag qhov uas nrov khij khij khaj khaj ho vau zis zis zuag zuag rau ub rau no. Ces ua cas tib pliag zoj ua cas tus tshis kav theej ntawd ya nrov lej rov qab los txawb ntua ntawm uas yawg Daum Laus hauv caug ntag. Ces yawg Nom Rwg ntsia ntsoov ces hu, tus tshis kav theej no ces kub ces los nqaij ntshis liab ploog ho ntshav ces cuag koj muab ntshav tsuag li nawb, ntshav ces liab ploog li lauj. Ces tsam no pab yawg Daum mam li sib tham nplij nplhoj nplij nplhoj ces mam li tham luag zom zaws. Ces yawg Daum Laus mam li muab kiag ib txoj phuam los qhwv kiag tus tshis kav theej no zoo zoo ntsaws rau hauv nab. Ces tej zaum raws li yawg Nom Rwg tham mas tej zaum ntshe nws yuav muab tus tshis no coj mus txi, es muab cov ntshav no coj mus txi tus tshis los yog ua li cas na. Ces lawv yeej tsis pub so cov ntshav ua lo tus tshis no li ntag, qhwv kiag phuam zoo zoo li ntawd ntsaws kiag rau hauv nab thoo. Ces nyob rau lub sij hawm thaum ntawd ces tej zaum yuav kaj ntug lawm na, qaib qus qua zom zaws puag tim tej ntag roob tuaj lawm ntag. Ces lawv nyob nyob pom kev ces tsam no pab Daum los yeej tsis tau ib tug nas li lauj. Ces pab Daum txawm hais rau yawg Nom Rwg tias, Ub xiauj, tsis tau nas li thiab ces yog koj kam ces faib koj ob peb tug nas ko rau peb, es muab faib ib leeg ob peb tug rau peb. Ces yawg Nom Rwg xav zoj, Ub, tsis faib los ib tsam cov niag txawj txawj tso dab thiab ces yuav tso dab tom yus thiab lauj. Ces yawg Nom Rwg txawm muab cov nas ntawd faib rau lawv ib leeg ob peb tug ces lawv kuj nqa los mus tsev nawb. Nqa los mus tsev ces lawv kuj ntsib txoj kev noj qab nyob zoo thiab pab Daum ntawd tsis paub xyov lawv mus txog vaj txog tsev lawv mus ua li cas los kuj tsis paub, muaj xwm txheej tshwm sim li cas rau lawv los kuj tsis paub thiab. Vim yawg Nom Rwg lawv mas tej zaum tsis yog lawv thab tus phim nyuj vais no, tej zaum yog pab Daum no thab lawm. Ces lawv los txog vaj txog tsev los lawv kuj tsis muaj mob tsis muaj nkeeg li cas. Ces twb yog tawm rau xyoo 90 tawm ntawd ces yawg Nom Rwg lawv mam li tawm khiav los nyob rau sab tim Nplog tim zos Huaib Thauj na. Ces nyob rau zaj no los kuj yog ib zaj tham txog Daum tso dab tua phim nyuj vais thiab. Ces kuv muab tham coj los xaus tso tseg txij no xwb es kuv vam thiab cia siab hais tias kuv tsoom mloog los yog tsoom niam cov txiv txhua leej txhua tus, txawm kuv tham tej lo twg ho tsis lom zem tsis raug nej siab los thov nej ho zam lub txim ntau ntau pub rau kuv thiab. Es kuv vam thiab cia siab hais tias kuv ib tsoom mloog txhua leej txhua tus, txawm nej mloog dhau lawm los thov kom nej tsuas ntsib txoj kev lom zem mus rau yav tom ntej. Es vam thiab cia siab hais tias nej yuav rov qab npaj lub siab los txhawb nqa kuv nyob rau zaj tshiab tom ntej no ntxiv. Es ua tsaug ntau ntau rau nej lub sij hawm muaj nuj nqis nej txawm qee los koom kuv nyob rau zaj no thiab. Es peb mam li sib ntsib dua.